twebwe abapaya, twebwe abatarakizwa, ngo twari tugize gute? Ngo natwe twari mu gitigiri cyabo, twari tubayeho nk'uko imibiri yacu ishaka. Tutarakizwa twari tubayeho nk'uko imibiri yacu ishaka. Wumvise ushaka gukora igafe, wakora igafe. Imibiri yacu yaradukoresha ivyo ishaka. Hariho abahora bavyuka muri mwebwe mugenda kurondera udutabi mu ikartier. Hariho abahora bagenda muri mwebwe mugenda kurondera abagore n'abagabo. Hariho abahora bagenda muri mwebwe mugenda kurondera ibintu bipfuye nabi. Kera tutaramenya Imana, imibiri yacu yadutwara uko ishaka, uko ivyifuzo twavyumva niko twagira gute. Wumvise ushatse kwibrira no kwiturira n'amayoga, wariturira. Natwege twari tubayeho tugendeshwa n'ivy'imibiri yacu ishaka. Ata controle dufise ku mibiri, kuko ata Mana twari dufise. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Uko ngo niko twari tubaye, tubeshejweho n'ivyifuzo vy'imibiri yacu. Ba étranger mwakijwe, Yesu ashimwe cyane. Abanyamahanga mwakijwe, Yesu ashimwe cyane. Paulo abikonjuga au passé, akavuga ngo niko twari tumeze, tugendeshwa n'imibiri yacu. Kuri uyu munsi wa Pasika ndabipfuriza ico Pasika isobanura, ko gicika realite mu buzima bwawe. Aho uzoshika ahantu mu buzima bwawe ntubugitwagwa n'ivyifuzo vy'umubiri. Twebwe ntituri abanyisirayeli bariko barahimbaza Pasika bakira abanyabyaha batazi na Kristo, bagahimbaza igitangaza Imana yakoreye Mose muri kahise, ariko nta gitangaza kiri réel bafise aujourd'hui dans leur vie. Ariko twebwe twakijijwe dufise igitangaza kiracahari. Imana iracatumaramwo inyota y'isi, Imana iracatumaramwo inyota ya kameremere zacu. Ntitukije iyo dushaka, ntitugikora ivyo dushaka, ntitukisigura, ntitukibaye uko dushaka, ntitukibeshejweho n'ivyifuzo vya kameremere kacu. No, no. Iyi Pasika turiko turahimbaza yarabaye realite mu buzima bwawe. Nimba nawewe ibi bintu Paulo avuga ubivuga muri kahise uti sinkirongogwa n'ivyifuzo vya kameremere. Birababaje guhimbaza iyi minsi mikuru tukiboshwe, tukiri abanyabyaha baboshwe bacivumvagaza mu vyaha, ata victoire sur le péché dufise. Ico gihe nturarenganwa n'icago, kubera icaha kiracakunesha, kiracakubita hasi, kiracadomina. La chair a toujours la domination et le dernier mot sur tes actions.